Рӕвдауӕндӕттӕ куыд аразынц, афтӕ скъолатӕ дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕтты стӕй уырдӕм хъӕуы. Йе цӕмӕй скъолаты рад ма фӕзына, уый тыххӕй рагагъоммӕ хъуыддагыл архайынц. Фарон аз йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола. Сифтонг ӕй кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ис ма дзы, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттимӕ кусыны фадӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 605 скъоладзауы. Сцалцӕг ӕй кодтой федералон программӕйы фӕрцы. Ног скъола сарӕзтой Сырх Дыгуры дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ фесты цыбыр рӕстӕгмӕ, аст мӕймӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы скъолайы хуызӕн нӕ республикӕйы нырма нӕ уыд. Йӕ ифтонгад се ппӕтӕй егъаудӕр у. Спортивон зал, музыкалон студимӕ хӕрӕндон дӕр. Иу дзырдӕй алцыдӕр, ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕн. Фарон Елхоты хъӕуы байгом кодтам ног скъола, Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола та сцалцӕг кодтам. Паддзахадон программӕ ахуырады фӕлгӕты та ацы аз самайдзыстӕм ма ног скъола Мӕздӕджы районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы.